Au, joto chini Kokborok Kothoma Diary channel ni viewers no lamsogo. Tini norokni bagwi ang haino hai kaisa kubui kothoma twi phaikha. Kothoma wngkha khoroksa bukhuk buini nukhungni lachimungno yak kakrwnani bagwi, buini nukhungno sajwkna hwnwi thangwi paithago o swngcharno yakarwi thangnani nangkha. Au, o bukhukni kothomano norok puilani simi paithak jora khalogwi khwnai tongdi. Au, khoroksa chwla bai khoroksa bwrwi borok onek bosor romwino borok hamjaklai tonglaimani. Hwnkha hwnkhe yang bwrwini nokni borok bo soilaijak, chwlani nukhungni borok bo soilaijak. Hwnkhe aboni yagulo o bwrwi bini hamjakma chwla tongtwtwino social media tei Facebook tei khoroksa chwla bai hamjaklai tongo ta. Bini hamjakma chwla tongwi tongo. Haiphano a bini hamjakma chwlano khogwi tei masa chwla bai relation tongo ta. Hwnkhe phiyaba bini hamjakma chwla khe saimaya, tei nukhungni borok bo saimaya, o bwrwi bising bising tei khoroksa chwla bai hamjagwi tongo ta. Hwnkhe jehetu family rok se gosilaijak hwnkhe ba aswk bosor wngkha borok khoroknwi hamjaklai tonglaimani, thang phailai sulai tongmani. Hwnkhe paithak khe nukhungni borok rok bwrwini buma bupha bai chwlani buma bupha chwng salaikha bongni bwsla bai bwsajwkno kailainani. Hwnkhe tei kaijaknani, kailaibarini date bo borok thik khlai laikha. Hwnkhe yang bwrwi to bini hamjakma chwlano karwi bo social media tei je chwla bai hamjagwi tongmani, bo bai to hamjagwi tongkho, mane aswk khe, o tabuk je puilani bini hamjakma chwla hwnkhe to kaisa tonglaima balokha, hwnkhe ba hoito bawi phano thangkhana, hoito bising twi chajakya phano wngkhana. Hwnkha hwnkhe yang tei khoroksano to social media tei je malaimani, bono to mar kheno hamjagwi tongo. Hwnkhe yang le kaijakna nangwi tongkha. Hwnkhe bwrwi khe hoito bising bising o chwla bai kagwi da mano, amo hai bo uansuk da tongo, abo bo siya. Hoito phano o chwla no khogwi tei masa chwla bai jehetu relation tongwi tongma ba. Hwnkhe yang kaijaknani date wngkha, hwnkha hwnkhe date bo khlailai phailaikha. Bo amchai rogo jotono bo kailai panda o phainani bagwi invite khai phaibaikha. Kalbari se date se thik khaikha hwnkhe ba, hwnkhe joto jagano invite rok khaibaikha. Amchaini borok joto saimankha borokni kailaibari. Hwnkhe paithago tamo wngkha, kailabarini shopping rok khailainani, ri rok, kamung chumung rok pailainani hinwi o bwrwi chwlani thani rang nawi shopping khaina thangmani Agartala o. Abo se yang kailabari to thik, hwnkhe kaijakna bagwi se dress rok paina thangkha, hwnkhe bo shopping khainani. Abo se bini je Facebook twi je malaimani je relation, a chwla bai kharwi thang paikha. Yang to kailabari date thik khaijak, hwnkhe elaka joto jaga khobor jak kailabarini, yang chwla song bokhorok kharap wngkha. Yang le joto jaga se invite rok khaijak, kailabari thik khaijak, manwi khani joto paijak, ase kaina kharwi thang paikha, kaina no hwnjinani ta tei masa chwla bai. Hwnkhe borokni belai kheno lachimung, hwnkhe borok o lachimung yakaknani bagwi kailabari to tei salnwi saltham se tongsio, hwnkhe borok tophano kaisinai, oino bwrwi phano kaisinai hwn chwla song decision nakha. Hwnkhe no borok kami amchai rogo rutukha, borok khoj khaikha. Je kailai panda to tei salnwi saltham tongwi tongsio. Hwnkhe borok mohaino sakha je, je bwrwi kunu phano nangya, dabi daba nangya, manwi khwnwi tubuna nangya, sudo achugwi kasim kaijak phaidi, boni boromno sunani bagwi ta. Yang to amchai rogo joto sai phaibaikha kailabari hinwi, yang le kaina se kharwi thang paikha. Borok sudo borok lachimungni yakaknani bagwi simi khoroksa bwrwi, mane mungsa phano nangya, sudo phai kaijak phainai simi, kunu dabi daba manwi khwnwi nangya, omo hai borok amchai rogo sai tongkha. Hwnkha khe khoj khaite khaite khoroksa bwrwi belai khe bigra. O bwrwi porwi tongo ta, chwrai nukho 18 bosor kadrop omo hai bwrwi. Hwnkhe nukhung rok chukya, hwnkhe hai phano chukya twi phano bwrwi porwi tongkho ta. Hwnkhe a nukhungo thangwi borok request khaikha. Naidi, chini to mohai mohai obostha, chwng to belai lachimung mana nai tongkha, norok chini lachimungno borom suchidi, hinwi bini bwsajwkno request khaikha. Hwnkhe bwrwi songni family to kainani soya, porwi se tongkho hwnkhe ba, hwnkhe bongni kamini takhuk bukhurok borok saka, bujokha bwrwi songno, naidi, norok to chubu chukya, bahai khe kaijaknai, bwsajwkno bahai khe kainai, naidi borok to kunu manwi khwnwi bo sanya, kunu boya, sudu achugwi kaijaknai simi si, tei buphuru norok kainai, hinwi kamini borok rok bujokha bwrwi songni family no, nukhungni borok no. Hwnkhe no bwrwini buma bupha song soiwi rwi rohorkha. Hwnkhe rwi rohorkha, hwnkhe no bwsajwkno rwi rohorkha. Hwnkhe rwi rohorkha, hwnkhe no a je kailai pandani dates rwmani a date no kaikha. Hwnkhe kaina to kharwi thang paikha, tei khoroksa bwrwi bai o chwla kaijakha ta. Hwnkhe kaijakmani talsa talnwini yagulo kheno tamo wngkha, a je kharwi thangnai bwrwi, a bwrwi haino hai o chwlano call khai phiyokha, kwrwng phiyokha ta. Ang haino hai nwng bai kiphilwi phai phisinai hinwi. A je social media ni chwla bai kharwi thangmani aro tamo wngkha bole siya. Hwnkhe o je agi je puila hamjakmani o chwlano haino hai kiphilwi phone khai phiyokha, ang nwng bai phai phai phisinai hinwi. Hwnkhe o chwla to yang kaijak paikha, kaijak pai phano a bai le aswk bosor romwi hamjaklai tongmani. Mo bai le habo hamjakjakya, just kisisa malaikha aswk simi se hwnkhe bwkhani maya to hamjakma to a puilani bwrwino wngnai bwle o chwla bo. Bini tabuk je kaijakmani o bwrwino tei bo care rok khailiya, salbrum satok pitok khaio, omo hai wngkha. Hwnkhe a bwrwi emang se kok sai tong sio, je kharwi thangnai kwina emang o chwla. Bini je tabuk kaijakmani bwrwino khe bo jora se rwliya, time rwliya, salbrum walaio, satok pitok khaio, omo hai mang se wng tong sio. Hwnkhe abo hai khe mang satok pitok khlai mang tong sukha. Hwnkhe a bwrwi emang se phone o busy kok sai tongo. A bwrwi phaisinai, phaisinai hinwi bono request khlai tongo chwlano. Hwnkhe tabuk je kaijakmani bwrwino khe to bo sak nangya mang se wngwi tong sio. Phiya ba bwrwi bini bipod ni jora, bini birman ni jora, bo se phai boni lachimung rokno yakak rwmani. Hwnkhe paithak o bwrwi soisukli yangwi satokjakmang satokjakmang nogo phai phaikha beraina hinwi. Hwnkhe phaiwi nogo phaiwi mok mang tongo, buma buphano share khaiya. Hwnkhe paithago khe o bwrwi bo bini buma buphano share khaikha, hai hai puilani je bwrwi bai mang kok sai tongo, ano khe sak se nangya, omo hai mang hinwi bo share khaikha. Hwnkha hwnkhe no bini buma bupha saka bini bwsajwkno, o bukhukno ta, "Nwng tei ta thang sidi, nwng nogo no tong sidi. Agini hai kheno school o admission wngwi pori phidi," hinwi saka. Hwnkhe no bukhuk saka, "Naidi, ani friend rok, chini parani borok rok, kamini borok rok joto saiman baikha je ang kaijakha hinwi. Tabuk haino hai kagwi phai tongphiro hwnkha hwnkhe ang bo lachio. Ang haino hai thangphinai bo buda buchino," hinwi bo buma buphano request khaikha. Paithago buma bupha to rohna soiliya. Haiphano bo buma buphani kokno khwnayawi bo thangpai phiyokha chwlani nogo. Hwnkhe thangkha hwnkhe no salbrum teibo satok pitok khaio. O bwrwi kosto khe teibo bo tongkha. Hwnkhe a bwrwi da chukli swka saimaya. A bwrwi bai mang kok sai tongo bini bwsai bo. Je puilani bini hamjakma bwrwi je kharwi thang painai. Hwnkha hwnkhe haite haite ma wngkha. Hwnkhe yang paithago buma bupha bo khoj khobor nai tongo. Haiphano salsa khe mohai khobor sokphaikha bwrwini buma buphani nogo. Nini bwsajwk kotor sari thwikha hinwi. Hwnkhe no buma bupha chwng amang chimang nangwi thangkha. Kubuino kotor sari thwijak manikha. Hwnkhe bini buma buphani tabuk obono swngmung je bini bwsajwk sak sak da kotor sari thwikha, naki bini bwsai tei bini bwsaini hamjakma bwrwi je kharwi thangnai a bwrwi bai da planning khaiwi bini bwsajwkno butharwi buwi kotor sari thwikha hinwi buphang khaisi rikha. Obono bini buma buphani swngmung. Au viewers rok, norok o kothomano khwnawi belai kheno khayok khana. Au norok bo tongmungno nokni bwkhao mungsaswk sana muchungkha hwnkhe comment box o thangwi typing khaidi. Au paithago jotono no hambai khalogwi chewi nai tongmani bagwi. Tei kaisa tongmungno norok chini channel o kwtal wngwi tongkha ba, please subscribe khaidi, tei kaham nangjakhe like tei share khainani ta pokdi.